Ureuëng nyang ka awai maté, lagée farji'na na'mal shalihan. Ya. Watée ka maté, mandum lakée woe dudoe. Ya Allah, kembalikan kami ke dunia. Ingin beramal saleh. Ingin kami bersedekah. Wa akum minas salihin. Saya mau jadi orang saleh. Hai meunyoe ka trok keudeh mandum sadar. Meunyoe ka trok keudeh, inilah dunia cobaan. Ya peuingat geuh, na item sadar nyoe. Meunyoe sadar ka lheueh maté, nyan beurangkasoe sadar. Ulôn meunyoe reuta-reuta geutanyoe sang paleng mangat sadar keu kah. Meudeh tem peuteubiet lé Allah geupeudeb sidroe-droe tukang naseuhat, bèk ayah tukang naseuhat. Nyang ka meuninggai, geupeuteubiet sidroe keunoe, geupeudeb, geupeuduek aju ateueh kursi nyoe. Boh mawak tanyoe, boh nek tanyoe nyang geupeuduek, geupeugah lé Allah jeuet meututoe, jeuet nyan insya Allah sadar teuh. Hai neuh hai kah bèk lagèe lôn. Jadi maté geuloe meuyue woe keudeh. Ka lheueh kurasa ilôn. Tapi pane na ragu? Peue nyang neupeugah lé Allah, neupeugah lé Rasulullah. Maka hal yang paling penting, manusia cerdas. Bagaimana masa depanmu? Apa masa depanmu? Masa depan saya awalnya adalah kematian. Meunyoe masa sigohlom kematian, itu masa sekarang. Hana masa depan ya. Kiban ukeue, meunyoe tu udeb ukeue, lagèe u likot ju. Kiban tauroh ukeue, lagèe ta uroh u likot ju. Meukiban teuh masalah keudeh ukeue, udeb ukeue, lagèe masalah ka u likot ju. Hana beda ju. Man pakiban aneuk geutanyoe ukeue, iji lagèe geutanyoe ju. Na susah, na seunang, na mangat nyang sakét, hawa keu kaya tapi na gasien, hawa keu seunang tapi susah. Hawa keu teunang tapi teutap udeb beuban sibok, mandum-mandum lagèe nyan. Donya. Ndak pernah dia berubah jadi syurga. Hana lagi. Teuh masa depan, masa depan, awal masa depan kematian. Itulah masa depan. Kalau di situ sukses, maka ke depan akan bahagia. Kalau di situ gagal, gagal untuk selama-lamanya. Apalagi su'ul khatimah, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Maka bak siuroe sidroe sahabat jak meurumpok ngon Aisyah. Geurasakan droe geuh kreueh that até, paih beu-e ibadat. Hawa-hawa galak-galak beujimeung ibadat, pi beu-e geuh. Keu ibadat hana tertarik, keu dosa hana meurasa beuban. Qaswatul qulub, keras hati. Ini cukup sulit. Ya mengadu bak Aisyah, "Aisyah, lôn nyan na leupah kreueh até. Keu ibadat hana galak, keu dosa hana yo. Sepele macam. Kiban cara nyoe ka bahaya lôn. Kiban cara Aisyah lôn neupeuleumah até bèk kreueh até?" Peugah Aisyah, ha. "Aksiru zikral mauti, banyak-banyak ingat mati. Sampai sehari ingat mati sampai 20 kali. Ingat kematian. Payah duek khusus renung kematian itu. Lihat orang mati, ingat pada diri mati." Nyan teujak-jak bak ureueng maté, nyan seubeuna jih beujeuet keu peuingat. Nyoe nyan pih hanjeuet keu peuingat. Até trok bak ureueng maté laén keudroe bahai. Ya, bahai bak ureueng maté peue ilée, seperti neuk droe aneuk kubah. Nyan lé tanyong, hareuta deb na kubah. Di malaikat nyang geutanyong, watée geuteumanyong teuh na ureueng maté, peue na geupuwoe u akhirat. Nyan nyang geutanyong. Nyoe ka gadoh tanyong peue na kubah, padum droe aneuk kubah, peue na hareuta, keu nyang kubah. Padahai kan, "Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." Yang dia bawa pulang ke sana itu apa? Kalau anaknya bebannya sudah ditanggung bumi, rezekinya sih ka ditanggung oleh Allah. Geuhon aneuk, hai, bumoe deungon tanggong jak hôi jak jak. Tapi yang mati itu apa yang dia bawa pulang? Dudoe ingat ju keudroe. Haji nyan kana geupuwoe nyoe puwoe jih ilong. Kira-kira meunyoe maté uroe nyoe, kiban kondisi? Ka siap?